Kanando mwancho mwategere no muligire ndo sore kigma murubuli yokurunga etuani iya Getembe as we promised you and I got to bring no mugeni giga as a studio none other than Mheshimiwa Morara Kibaso no aramo na ntubono mambia kigima ya masema tojo sanga mange kigima igoro ya mangana siasa no bosemi ya suma na nchi na maenda mange tukuligire ya kigima emambia bono nchinguru kwa the son of Sir Geoffrey Nsarigo karibu sana mwancho muligire na taseni kiago na mbeyemo 102.7 Getembe FM na Getembe Television. Good morning and welcome. Good morning, karibu sana Nchengruko Matilda Obaigwa, karibu sana Sensemo Yengambo. Thank you so much. Mheshimiwa Kibaso. Lakini guratiga. Guratiga. Why did this guy toko manyanga kiale. Na ukiatu saka karibu sana Mheshimiwa. Tuchake yeye masemo Morara Kibaso. Yes. With us here. Yes. Who is Morara Kibaso by the way? Ego chigo timbegete nechi nyinge. But let me say I'm a father of 3 children and a husband of 1 wife. Nchino omwana o Gladys Kirubo Kibaso na Thomas Mongaro Mariba. Chino mochokoro Honorable George Morara the late. And then mochokoro Olia o Senator John Kibaso mo Senator Motanga ni Kisii. Ngokore biasara na ande no mawakili nde na kinso merete koligyo bochumbe we kirugo kia Borabu constituency. In fact already abantu banchire batebira I'm the acting member of parliament. Already you have the privilege, you are sitting with the acting member of parliament. Sorry Mheshimiwa. Tayari watu wamesema hiyo kazi haija kuikifanyika kwa miaka 4 mumro ya kolega si bwango atabukigabu. Now Morara Kibaso. So Morara Kibaso a politician, omwakili na omunchereria. Yes. Boigu bwate ganga umerire obotekero gukiria kia Borabu. Nando angetobo kurumi ningangetobo kurumi. Wangetobo kurumi. Ningangetobo kurumi no boy chibes cha bantu. I don't like it. Nakio during the time ekero to what agency movement na lego eta Kenya ngima go inspect chi project ya serikali moja kwa moja chibes cha tumiwa sobo kurumi bole na chibes cha sire ekaigora banta maiso bakamanyanga kumbe huwa tunafikiria iko kazi pero president ya chira ali anachire ribbon to akaganga ekikia beire kumbe ngeli gocha kiaba ne chibes abantu bako iba 200 million here, 2 billion there, 500 million here. And bokurumi obuna bwairaniri Kenya ya itomayaga nande bwaletra employment. But I'm hoping to go to parliament and change the situation in the country yetu. Mheshimiwa. Yes. Ukatara sana na mangana yoko audit installed government projects. Yes. Lakini all of a sudden ukarekana na hande guko akalikoronchi party ya inject bat. Yes. Now what happened? Nkonya korekana na hande gutati wacha kitubura. Ina chite konyoraiga that Kenya has a very complicated political system. Yani ase tuwebegete na sakong tuwekole kaniri. Because igenteke tangani tuatuarire siasa ya ukabila. Na siasa hii ya ukabila ya toira nirimaega because bono montagwa keronde bwensi kurwe kabila ya na abo muibi. Yani untori gwe itera bono pachora even the worst just because no yominto kabila neyemo. The second thing is liri Kenya yaito ne siasa ya pesa. Onde bwensi obwate chibesa even if they are criminals bago kole bintu bako ibera abantu usibao kuruja mbazi usibao kurubu kurumi through government contract bago chabasera abantu banyora chikura abatari bantu bari interested kwenda gukorera abantu gasi. So tuacholire very poor quality of leaders like bunge itobono tutualeta amasiasia. Many leaders who cannot perform sengenjo bacholete turuogosera nuko choka bandera ini koba obosi. Ekeronali gereli this whole complex problem ngateba tingo chakira igoro we kanchakira ndegati elindentire go chigoro because ekeroke na tetekyobo president dynamics kidogo chobo president has changed
nataete sana tige kero kyo bora ibwense, but I'm still young. Miaka mbwate nemeke mbono na ikire 30 years old. Juzi I was 29. Oni mbwate time gocha kora ense what probably mbonete gocha kera ne kirogege kebono bune kyo bunge. I show people a different style of leadership. Abantu kwanza ba understanding ebintu batarengerere is possible is actually possible. And that we as a younger generation mbaba seko to associate tuna maru kobaido kurwanesegi kuri kubuna chiguni twachikosalie mekutano amatanga komenyokia abantu abamanyenga we are young, we are full of hope, tuachire skuru tuasomire buya, and this knowledge, the only reason to what is against serikali is because we are looking for an opportunity to apply the knowledge that we have gained. So I am very committed in nyarego create opportunities elinde ngoro even other leaders and even the people. There is still hope. There are still leaders in this country who care. There are still people Kenya who cannot be corrupt and who cannot be bribed. Because right now abantu they celebrate corruption. In fact yakeroro mogambyo tariko ibera abantu is as if they want to okurusia sekero. Asengenjo batete kosero. Nande tuliko chikoimuki school fees ya bana bao ngocha kosera abantu. Wikoba ibere lindo basere. One culture y'abantu baito bachire kutwara is a very bad culture, but as a leader we can't keep complaining. It is high time bono turusi y'abantu baitege sunte kimi tobara lili injiri enya of better leadership that can transform our living standards gusi eirani pride asobolemi enda abantu banyale kutwara wealth kurwa sobolemi because most of the Kisii region abantu nabalemi toirani industries which I go process different things. Bunanche Borabu, I'm thinking of bringing a milk creamery in the Tuatuara Mavera Kuruku Borabu fresh because there's a lot of milk in Borabu. In the Kenya Ngimabanyua Mavera Borabu Bamanyanga, there is a place in Kenya, a beautiful land of Kanani Kuruku Borabu, where milk and honey flows. In the Toirani processing industries chia cash crops abantu banyare konyora chigas. Because keroko ende emechi awa onechi town you find so many idle youth ba bono ba sinkiri into amaru and ba soira so walifu. That is why bara available otume kuna bana siasa. So we have to fix this problem, and to fix this problem it needs a leader who has a new vision and who has good intentions. Okay. Yes, wakili karibu sana senchira iri yavene na nekiro ukorigiria ase wakwanira nga mangana ayokugikiria mangana yogosera okwena na chivesa gusikugura abantu ase chinga kichechi campaign na ekiro kurigereria bono iga naki oranyare go change ebirengereri bya bakenya usenonyo mugusi omuntu atige korengererie besa ategererekerio komutebi ikegera nonye abantu konyora information ya beira kong kegera bakoro muraiga kwanyora nga nechibesa omuntu arengereti bari gotegera nonye nkyo muraiya ukwana na kito go change na kiora akore erindo nyare go changira so go change culture yiga kwanza diganga kembi ya mona soko nge platform on Getembe TV because and radio asingencho this is where the conversation starts iga bono no togo chakere conversation yelinde to semani to bora ni okay etabie yogo seru ya chaka in the 1990s tuaseri rukuru 1990s in 2026 tole that is more than 30 years ine miaka 30 tuabere togo seru ngora abale engomba agolire kurwa sebese yogo seru no one ngora abale school fees ya akaneira omwana kwetera se ko save ebese yogo seru no one ngora atebe ngogolire obolemo kwetera sebese yogo seru tayo ebese yogo seru enga guruko sio komena ega gasirira mono ande chibesiri togo seru ne cheito toibeire bono koika abantu bachake komanyanga ekerogo seru kare bolinga ngayarwa takogokera ebese yogoseru nande go ibeiro kareterwa umuntu yokogosera tigakokorere egasi ki kwa mfano milk farmers ebakogoligwa elita ya mabere at 40 shillings bakogoligwa at 40 shillings abande even at 35 shillings borabu. Why? Because there is no cooler
omoremi oria ataonetie amabere ari within the next few hours asarekire nande demo amabere ari agokobera demo agosareke quality. World Bank yegachicha bono for example gari kineni bagacha World Bank ande gento kya ikoro ku small holder industrialization program bagatobekere kula ekule for the last 10 years it has not been working asinginche cooperative society eri achetega collapse. Ekule had a capacity of up to 10,000 20,000 liters of milk angaba le mibons pi babora bwense meyo angana wabakwera amabere gali bono chikula chirororo ne chichire bomet omulemi oyo ari konyore ekule eria anyare kuira amabere galia once yakamire okoba gochia sekula they would get a better price angana bako on even 50 shillings or 45 shillings per liter igonyolira asara. Why? Because development eria koleteru ego collapse lakini chiogosera chiro chinchiroro. So kwebolinga where is the member of county assembly nga yomo MC aregenteke when it is not working for 10 years na ne project ere worth more than 20 million erororo konya kogather dust evumbi. So we need leaders who can prioritize development that can bring wealth ya sabantu umugambi okonyara gokonya abantu bae barosie nibo tali umugambi ogotaka ya abantu bae elinde mbatu arakende obaage ke vamos asima because yabagambi boni gatubwate Kenya nao bagotaka ya abantu engero bataka iri abantu bali baba desperate engero babere desperate bakoegwa musini gose mia baba very grateful tebambia mono batebambia mono very very grateful asomonto oyo ogokorobo kurumi okoiba chibeseji. Therefore abantu baitugusi this is now a start yani tuachakire already gochaka kobasemia nane nche mono ngota kanasemi nebyorokia. I like showing by example. Kotebya abantu nomonu is not enough. Kero kende gotaka kwara abarekorderi e video kwa baorokia barora na maisabere because tingocha kero monto komoro kibuoye mbuyana ile video elia nabeka so mutandao Facebook squeeze paka bangi nambale TikTok nababekera ba watch muna igoro nababekerete video omobunge agolite tangia mache at 500,000 etangia mache at 35,000 ya 5,000 liters omobunga tumiete nusu million kogore tangi chibesi lite nchiri chia mobunge chine chibesi chiao ayomo nyene okurwe bango nanda abantu baito tigaba manyenga they pay taxes na bankwanya koimo kichibesa physically okabogoli okaira Kenya Revenue Authority kiare asa bakorogote bango okaba manyanga you still pay asingichekero kwende duka kwagole kilo yesukali imeyeli golililie kilo yesukali serikali already nekobekerete e taxi ekoroku VAT ekero kugore sigara wakanire ekero kugora obosi wakane ekero kugora maguta yo yechingeni go samaguta ya mandazi you have paid igaba Kenya bonds bamanyenga pakaba gusinga chibeze chigosira ne chiao njiri chia mosongo gete Nairobi alia this is your money ebesa yoyo noyo kobekere ni wamo elinde yacha koleta development igekero mobunga gotumia 1500 kugoleta ngia 35,000 it should worry you. Ekero nachiete eskuru ekoro kwa Kenyoro SDM ere Borabu aliko gwetani liko chimecho ensinyo moyo aseto topaka ine Borabu nanyali bale masaba skuru ne ekoro Kenyoro SDA primary omobunga atumiete 1.8 million kwa gachechu asaba na ba yuraino tu asaba na ba kwenda gweko a very simple toilet eta kole 300,000 yagachere na 1.8 million. Abanta babago chora bagambi bunaba ngakibago ikera paka bachora abantu buna ogoserwa akoira 1.8 million yeye echo bagacha na 400,000 bali 1.6 million oso ebengi orusi 100,000 chibunche chiabe mi oteba abangina ngakimogo teba mogambi twale koligia ndero twamonyora basi bono chokera ini abanginaga yabagakaga yabanaga iga mobasiko tiko mwana siko chaka koba kabesa bahirwe mia
lakini chibesiri chiare ko bakorere gasi barenge gocha konyore nibo etaneti emieria kosi emieria otaraikano ene stage ya elire kwerera ali na no machibese choko seru chiragereire iga abantu baito bono goika bachake gutwara this knowledge na ande tutware leaders batobo etigotebia abantu ebinte because most leaders gusia aba bunge aba MCA senators even governors eba oboeta abananchi baboete nga bagotebia abananchi ekene bachi gotwanga nche bono yo konganga tigangange. But I'm going to show an example. Abantu bane baborabu, they are going to give me their votes without your culture yogosera. Why? Because I've already done work for them. Mheshimiwa, biaso kana manganayo na watebire. Lakini ikwarale kande kurumaiga mangana makego kwa na uburayi bua ubaga abantu abanena bagotwaba no burayi ubumbu gwente mono gotuguteru hare Kenya. Yenda mangana harua somunuga mara hangi sana matukamaye. But of late, tunalekana kuwa na manganaye. What is your take? Asomo gusiko choreke golikirie kene kiabarai. Abagaka nto banje te. Walikuwa hapa kutoka kitambo barolira mange. Lakini bono tikamboliga. Yes. Umuntu obeira asobo gambye miaka 30. Tanya go change kende pi. Why should we continue kwa choro umuntu bune? Obeira obo bunge chitamu gose ni sato gose ibere. That is 10 or 15 years. Obeiro bo senator chitamu ibere. That's another 10 years, 25 years. Bono no bo governor tagete. You want to elect the same person obeira so bogambi for 30 years. Otanya go change kende completely. So I think na intu nto base koba abantu tutabwati obosemi. Tigato ikasegete tobo gasusuo mongaini. Na intu ligeringa yes. Ahe tugakoa chitamu ibere chobo bunge miaka 10 twakoiro bogambi true and true gwanya go change kende tigatura ateme kegorie kegeke bakororokana ngambale nguru nande mbwango bakomenyoka batotemere bintebi nande nse ya chenjiri ebintu abakaka bamenyete nebia but the world of today is run through technology where the younger people we are better ekina kekene kerororo igo obase kwa a young leader an opportunity amaene you see a different change as compared to abagaka bali bakoirora the same thing biaga kolirukale in the world of today of 2026 batara change their mindset batara change how they look at things bahinyole tenga bado abantu baito banji tokoseru nande na ukwanza bakonya gotokolisia se yobo kenyomba ntuma eta the younger generation binte byabo kenyomba ntobwati ebinte byo ntunaba isanga ntunaba kambanane ebinte bibire nabagaka and that is the politics ya iraniri abantu maega because yumogote banga ntunaba nyameyu toligwakera bakambana ntunaba kunini ntunaba getutu totageti banchali kuincha ntuaba basi tobwatane nabantu gete obo kenyombo obo to end up gochoro monto tabwenereti just because ere competition between yenyombeli plus yeli versus yeye plus yeye which is just like yobo kabira ubwata niyo moikoyo no mo Kalenjin mwachoro moibibu na Ruto okay just because aromo Kalenjin wakiru chikura 4 million kurwa saba Kalenjin na 5 million kurwa saba ikoyo asenge nchaba ikoyo batebe ngenere serikali yaitu ye kabira yaitu. So we need to get to a point where toko chore viongozi not because enyomba kurwa gose kabira but because twarolire gasi yae twarolire vision yae we think this person can deliver mohelibaga ebirengerere bya Morara Kebaso na ekiro kurigereria wakili ase nkwabete kugutarira chinsemo OMS ya Kenya we expose chi project guseyemero biri ya serikali etabete kegwikirana na ase chitare chiga chiao ankagireta ba Kenya bangi no bakomanyerete na andake omongino uri utakomanye chiparanchiri kwabete kugwatora ukagenda ugatara chi project chinene sana chi serikali ese kwa erete buna chibese chiasirire obo tukioboiga ko se research iga ngaki kwarenge ko yekora nande ngikiagerete andake amatukabwango iga tutarakorera ko kori ku rinete gari goro ko kwega umurai bwensi nyante kerege ntonke bwate chinga kichia
okumwega tengana ekumwega indense ky'abantu gose comedy enareko kokonya abantu ku understand egento ase bwangu ng'anga kyobo ng'ainere libogo kolegasi Kenya ng'aki bako ng'ainu ng'agento getenge chekebe yabe emyaka naende kero kende chibesi chiabekwa ase omuradi oria togokorekana naende gento eki nkirigusioka ekere Kenya engima obase koenda Kajiado nabo okonyora efactory yokorosia tomato sauce chinyanya chiarosie tomato sauce yaenge ya 300 million ekabeku bakaiba chibesi chigasira nabo okonyora pare kuruku illicit njukini rombo egochakira Kajiado yasoka paka Taita Taveta ya 5 billion baliete chibesa teagachiri obase koenda Bogere Mata nabo okonyore project ye chinswe yari kuruku Kabonyo Kanyagwal fisheries project ya 2.1 billion begete chibesa chigasira obase koenda Eldoret so boruto anyene next to Eldoret airport gali asorochiro kuruku Kipkaren river begete project ya mache yabonete koleta mache etown ya Eldoret bakabeka 1.2 billion shillings bakali milioni 700 project elite chietikoba bando mbachietiko mache na bekuwa metego chipipe na bochiraire for the last almost 6-7-10 years obase koenda Nonyan Central stadium nere yare kuruku Karatu stadium ere Kiambu yabekeru chibesa millions of money ekabana erotete agachi chibesi chikaibwa oende Nyeri naboko nyora Ruringu stadium nere bekire 263 million chibesi chikaibwa a problem ye ere all over the country na ande telia somo president bwek Ruto is not the only corrupt person to bwata Kenya Ruto tali ere bwe komo kurumi Kenya ye kero monta akoiba kocha keromoke paka bakaliguru and not everyone 90% rende na baibito bwate liswali toende kwebolia onye ntu abanyene ntolia abaibi ngakitwa choleta abaibi because yo mae to monta agochole kiali ya to gochora moibi otali moibi na nonye gwachole to moibi otali moibi ige minute ngege ntonkero ganchiti kurwa so moibi oyo kego kora bado kwa mochora na bengo monto bwato mogako kumoita lero muruzirie lino linde nande na mobuno koboka kairu level 5 ngakiende nande na mominyoke dinomora kama chikomo Kenya na bantu bakamokonya na muagete chusi eliso likamachikurwa omonto oyo tokole boli ase kibadale no mogako oyo gocha komoita amokole esababu nero badala ali igono ni if we have bad leaders nto base kwanza kora aligeringa twatware bad leaders to enda sekerole tuligerelia sekerole tuwe manyenga intu abanyene nga kitole because bantu bayamba gochora moibi igonye toko chora abaibi na intu twabera ababe asiki ugwancha chibeza ugwancha ogoseru obokenyomba na ukabila ebinte bitogotiga tuchake kuligereli abagambi kwa matendo hatutachagua viongozi ambao ni wezi igoli soye kwamba olinga why have you not seen me for emetienye yemeke and you know you say you have not seen me but you see a break na take it for only about 4-5 months naga neti komene glucose asengencho konyora na arosiri umaete kero kende na bengo monto gokora mochari nko takole kwara asoka no nisiko kwara kwembeo because ebinto korora ali ne binte biku oyo ochiralega oyo oleturu alega oyo no bwe accident alega bono na inje na atara Kenya ngima nkarole nchira abantu batakaete nchira abantu bachandegete nchira chihanga chitandokete nchira abana batali gochi skuru nkamanya koligereli how politicians bakoiba 300 million 400 million 1 billion na hande tali project ya mona aroche gose 20 gose 30 I went to 100 projects paka ngaikase nkaba traumatized na inje nkaroranga egenteke bono ganda soka iskonda akwe mushimo chinkumanchi alengenga andake nkumera ndene serikali mwenye kumera numura ibwinsi no nanya kumera ne president ever but yes ntwa ndire twa kwanete simina ndina
akwanete on television on Citizen TV nga na ngakerete simi tukakwana ne president, but we've never met in person. Andako kwano kwago nerenko benga neru kanti kuratiga mangana yoko. No. Inche maitete ni gokora bintu igo. Yes, abantu mbale babwate etama. Etama yechibesa, maybe kero kende kera criticize iri egento gose aboliri asibesa chisirete orangeligwa omeni gukende bono buna nale ko boli etangiria na omioro jago lete na 500,000 na yako banga no monto bwenchara igako ngakere Simeon tebinga kai inchara yakolire yanko bekerege ntase mu pesa ugotomera be 2020 kwarakira nchetindi bo. First ninde satisfied ne kinya sangeire because tini motaka God has blessed me with wealth. I don't need gose kurangereri guchibesa koenda konia my principles gose koni my beliefs. Igo asenge nchontali available kogorwa kero kende bagotaka gotema chinchera chingago nkiria buna bono bambekerete kina gya Kenya Revenue Authority bagateba ngebangongwa kana teisa initaliero mbwenete gwakana kurwase biashara byane bagateba ngambwa teli deni lya serikali lya milioni 27 million. Nabo yaengo chakobara isi minyo kasale mosorole motebi ngabamintu takombekere kina milioni 27 timbuati ngabere na atigire ko yetera chi project iki. But no, I decided inga ekina tukominyokani pakoro bago. Kwaletire kina gya sawa tikakende ekoti ya mwenga na boige kene buna mukwana. So inchetinche tikomoligia ngateba pereka kesi kotini ekina no kere koti. Last week on Thursday, nkia korere to a hearing under the court in a special godin namangana yebange kurukwe tax appeals tribunal. I was there last week on Thursday. Etoganyete judgment ye court etatogogeti to appeal go chi high court lakini nchetini koenda kobeka marunse ngansorole ngelinde ntike ko tebeke ene banga bere barusie kina keli ekina keli kiarete tu kwa njia za kisiasa na Mwenyezi Mungu ataimaliza mwenyewe. Kero kende nande ndire bagotaka gutumia abasigari kongosa na abwati rumara mange sana ndire na abwate tunkairuchi police station almost 5 in one night kozi bambwate teko rubone ka abasikari service yane aenge bakangira Nairobi area police station bakandusi Nairobi area police station bakangira DCI headquarters yaba CID bakandusi headquarters yaba CID bakangira Kiamba police station boikoyo malia nkabero for 2 hours iringa ketenge seli bono na aikire na ande bagaje bakangoya bakangira ko chikirinyaga moino ande bakangeta ba nsibetege tamba maiso bakandeta paka kamukunji police station bakamanya ko ngire koti mambiae kero bangire koti mastaka mbabwati pako omojaji Martha Karua nero lengo mwakili one omojaji oli akabolia mwakili Martha Karua na abawakili abe serikali nga igorende nkimwamoletera koti nyonye mubwati kina ngabwato kerwalia ngasoka igo batemire chinchera chinyinge lakini the reason bagotumia chinchere chicheyo gutumia chinguru nabasigari na asinge nchontali kogoleka yale ko bankogolekande bribery is easier ko montoli yakinda isi kubwakonya komobwati nabasigari komobwata lakini asinge nchonche tindi type weyo yo konya koegwa maaki bono bagotaka batumia chinchere chichindi cyo gutumia chinguru kongosa kondwani kontomere vijana banduani banganya umukutana asengochia and so on and so forth. Mheshimiwa anda kentraga enda sumura limatilida ari mugusi na ndi nkuwa bwatekere ngangwa ateba nabo kuyigwetenga nabo ganditi kubura ibinse. Yes, what's your take on kirangalikia Dr. Fred Matiang'i na former Chief Justice Maraga? I think it's good. Narengena Maraga last week. It's good to go mogusi nera beke gusi on the map. Yes. For a long time ntoranyora our fair share as a region and as a community. And eketini ko teba singi chobo kabira, it's true that resources Kenya kusebesa ya development ekoba gukulingana n'enchera abantu bagete chikura. Kwanyora ng'abagusia singi nchontobwati oyo totangaine gose ntobwati positions in government development terigocha abantu baito bono kwenda
ase buna boiko kwanywa roads chipara chiagachire everywhere eyende chite paka gesona ekaerero chipara chichirami wacha seitoga iga goika tosorore omo president omote mutukufu rais baba wa taifa. Hata leo unakaa mzuri, hata hii suti inakaa very smart, unanukia vizuri, hata hatujai kuona mtu kama wewe, kweli you are very handsome, eti ndiye atupatie barabara moja. We are not supposed to do that. Asengencho, development is a right, it's not a favor. Tali favor president yago tokolera gotoegentu. We pay taxes. Abagusi is the second richest community in Kenya. Induntu abatenengu number 2 in Kenya. If you go to all these cities, Mombasa, you go to Nakuru, you go to Nairobi, abantu babwata mali number 2 in this country na abagusi. Therefore, we need our fair share because intungu waka na tole taxes. Intunga ba Somali uko enele isili bako tebinga withdraw as a agent go senga cash as injumbata iti waka ne bango. We are paying taxes, therefore we deserve development. Igo abagambia aba Dr. Fred Matiang'i and Maraga, we are happy that they are stepping forward to represent the community at the national level, and also Koligie Kerugeke Kyobo president, and I am their member of parliament. Maraga na abwato mochi in Borabu, and Matiang'i na abwato mochi Borabu na no mwaki kuro Borabu. So they are not just my voters. I'm their member of parliament. I will support them 100%. They should count not just my vote, but my support. Ekikera alemen turuno ensa stachi abotuko. I'm ready to support because they are the ones who are going to bring pride back to our land. Yes. Mbio mwana sana mheshimiwa na nekiro tukurigiria asa mangana yokwana no bosemi go chia sava Kenya. Abo igo chinga kinchira rocha amangana public participation osebrengera bya Kenya biko babigo sangirirwa. Asenga KMO ase impeachment ya go se chinga kichiri almost keriga digashagwa lego chokoba impeached so go sange birengereryo mheshimiwa Nkwa Igete ali ase Bomas of Kenya na boigo eburaburu ya ntwaroche go koruterwe biroko sana. Kwanera ngo mugusibo no mambe mumanyenga anake ekerenga obuya bukugenda ase go so obuya bugusangireria birengereryo mburubi na boigo ekire chingaki ogusagano ugutumira gose n'abantu bagusagana na haronga kiobonete kwibika naki ekonyarekana nga bado nore chinguru nande nore strong nkotarore nande gwakwanike maene. Kwanza tima edinga kibado ndebuya because Bomas of Kenya ngwa I think we are safe because of God. Nyasa otobegete tole moyo nande tokweyana nande bado tobwate chinguru. Asengencho ibintu nebingo muntu akole bwekonye libagali okokora siasa so kubangerera vijana bacha gukurwani kerokendo monto abantu ngo babalenge kyo abana kikamenyete nga omuoba ga komenya matuka mange kubwa balitore brave and courageous. Lakini omanyete, it has to begin with my family history. Senator John Kebaso, the first senator of Kisii Oyore Sokorolia yane, was a very, very astute politician. Nane no montorengi kukuane kenda zinjira yobo tindi paka yo monyena soga ikaranste kwa bwanga ayi na bakuana iga abantu bali mbali komo buata kose mbali komo buati bamoite naandeke nabaya achite kabanga agaitwa because one morning at a butchery yomo friend yayo lingo moikoyo galia nabachitaga kwa umotwe agakwa abantu batumetune serikali sokore ane George Morara nere nabalinge igaiga bunandega. He used to say the truth all the time nande talinge monto mokurumi because George Morara ariko bo mokurumi angana batotigerete chie kaboli chiamale manga bono na ninje nimbagere chie kanwe na musini. But George Morara just left a very simple house ya kanyombaga ke gatuka around na kabole mokalisa muaterete talinge monto komenyokianga akurura mali atwale chinyomba Nairobi chinyomba Nakuru ereka ataite mono gokolera abandegazi paka agacha goitwa lika Kamega egali ya serikali ya motuomete agakwa
asingencho koboli amangana yo kifo cha Tomboya igo ororeli oro na amanyingaya abantu bale very truthful na anda abantu boko kwane kene na ne bakurwanirira abantu bono abasongo bawote the apple never falls far from the tree ngani litunda ndili kogwale no mote nchene litunda lyo motoyu goti nkogwale no motoyu most likely I will be just like my grandfather and great grandfather as a attitude and a style of leadership lakini naande it's very important yabantu baito pamanyanga negentukia maana sana go participate ya sogo sangerelia maoni asenge nchonto bwate different levels yogo sangerelia maoni ase serikali omo MCA ngo sangerelia ra maoni ase ward development fund na development ya county ngo cherea sangerelia maoni public participation yekorokwa enganga kie county ekoenda kubanga chi program chiae ase omwaka wa kifedha unaokuja omo bunge nere ngo sangerelia ra maoni ngakiago chikotumia chibese cha NGCDF ambayo anapata kama milioni 150 kwenye milioni 150 kero mwaka no mogavana nero nyora around una Nyamira bakonyo around 6 billion usina barabu overs comment paka revenue I think around 10 to 12 billion if I'm not wrong ne president the national government na barabu mbabwa toko sangerelia maoni from different ministries nganga kie budget yego chikorosi oyo mwananchi ototegete on Getembe FM and TV this morning mbuya amanyenga it is very very important go participate ase okoenda kurua maoni yao ngangaki otagete ebango yao ya sangereiri gukenye ngima ne budget ye $1 trillion ego chikotumeka ase ngencho ngo chiere go affect yobogima bwao directly ngo chiere no ene bangeli taxes ngo chiko chichire go affect how much you pay because taxes yebase ko increase uno ene bintu biri okogora kurua se duka ibigo chikomente kaligoli efe akwale gwaka na kuru onyanya mache pake town buna ba komente taxi ya samaguta nefe anero ya komenta kuru Nairobi go chigusi osegusi go chi Nairobi na arefe ya menta igo it's important tubuna na bananchi to spare time to enda semisangero kanoelia to arwa maoni engakie yo ya boma si tu abwate ogosangereka umusangereka noboko collect ya maoni ya impeachment ya deputy president yo Rigathi Gachagua kulingana na mimi ya maoni anega alenge nga onye tokurusi Gachagua asenge ncho yobo kurumi hakuna haja tutigo mokurumi omoneno Ruto tutoe wote kufa makanga kufa dereva hakuna haja nto basi ko moonera nere bwe ko mokurumi no moku onya karo mokurumi ne boss ya erende bono tusafirishe as one package buy one get one free nkaenda alibo masilinde nchikwa maoni ya yunga lende onye tuamwire ngabono nkurusi turabante serikali asingencho ya ukabila noyo motanga ine motunere no nabwato bokabiro obwo nande onye nobo kurumi mbonsi igoto ende turusi bonsi ekero na ikalia nkanyora nga umobunge Tim Kajwang oromo bunge o Mathare North Oruaraka no mobunge o Dagoreti North okurkubitu Selachi konyoro already babangira bamuraba bayira maru abande bakwegwenya sole na ande ba promise unga mukutano kokwera nkoego bali chibenza asinge nchuna atangase tase TV ngango chianda so mukutano oli already konyo bambange ile banganyete igekero na ikalia na ikaransa lirinko imokyo koboko kurwa maoni ane line na inche ndwe point yane iwe kanenganga kia maoni yanare aba murabali bagachaka gochange bagachaka kurute birogo bye chichuma bakarute birogo bye chichuma oli ole ngo molendio na gatema gutanga lakini ebinde bikanga kaga igo motu ne bikoti to this day nimbwate injury gaiga sebigoti which from time to time go enda sabanyagitali bane mana na ko treated but I'm happy that I'm alive na ande nyasaye nanya alete kondusialia na ene keronga endete kuruterwe birogo biria omobungo olio Dagoreti North gale gokwana se microphone nga piga uwa uyo mutu
lakini ne nyasaye no monene because nyasaye nero kurobo gima I can spare on that day asing enjuna manyetinga there is great work ngoche kokora in Borabu, and there is also great work ngoche kokora as a president of Kenya semi yake mheshimiwa bana Kebaso. Now talking about amangana yobomas wakoni finance bill. Yes. Iyo eli ntangani ya letu muchando mwada sana. Yes. Remember tomorrow to the Gen Z protest. Yes. What is your take on this? Ayekole one of the Gen Z's yekora baada eneke uliege. Ntu atuwaete Gen Z movement in 2024 June. Asetu achieta maandamano ya yogo pinge finance bill yo mwako liya ya rekoleta taxes chango cha kumisa abantu. However, since then kendengeo kia nyago change. Tingo tebanga sengencho tua soete bunge ya Kenya, bunge kaya, nebinto binde nga boli Kenya ya change ti. Barai balimba chiti goncholelia. Abarai bali bado na baendete ko finance bill ya corruption na ande ya high taxes. Okonyore budget yere 4.2 trillion lakini almost 2.3 trillion ekoenda sobo hivi. Igo binto bingi mbira change still in the struggle yogo tema kokomboa our country is very captured by criminals. So that is a very abase in 1 year or 2 years. It's going to be a long fight because no multi party baru anete since the early 90s paka bagaja ko yenyora much later. So since the 80s igona into we are hopeful that as the young generation in Gen Z that will continue fighting turuane rense ya itwelinde bitu ntunyago twale robo nchureli asenye ncha bible baito some of them walikata tamaa kitambo, wengi wao they gave up. Mono bago teanga ninu abake mubwate chinguru kararuanie serikali imoralego semo yenyale. But for sure we are going to do it because a state of unemployment here in the country, we now have about 7 million young people batabuga gazi. These people are definitely going to be a problem to the government. And they would have created employment for these people, but they are not doing it. So even as the Gen Z protest happens on the 25th of June, I want to wish the young people back in Nyangima well. Muskate tamaa, endeleeni kupigania nchi yenu na ande more expect quick results. Na ande mo be ready ko babara iboniga. Because never to kurwanira Kenya yaito if we are not preparing ourselves ko irobo gambi kurwa saba to kurusia, then they will still come back. Going to as a younger generation ko ikabono tuchake kuebanga to identify different positions che serikali ase turanyale konyora liba gali ogo save elinda abana inchi bachake koranga ene agency ocholi robo bunge bwa Borabu ngakia kolegasi ngakia gokora abantu ba Borabu ngakibagote bangakia kobaira bako igungambuya na barabu bako ba encouraged kwa akere agency ase constituency yabo bako igunga naka kurumikande ne elikare yanga gachicha, then they give up. Bagote banga kai ndoje bone vijane bina wanga magaka ya konyako iba bono there is no difference. Because a younger generation toro ki a difference in terms of values ne chimbu chingia elinda abantu batusike na intutuesike so that new Kenya tutagete tunyale ko yenyora through the development that we are going to do as young people with the leadership that we will get. Yes. Mbio mana sana mheshimiwa na nekiro tukurigereria unabona samangana yobutumiki bwe mitandao yekerero abasa abange usekegoli the younger generation abange bagutumika emitandao na nekiro kurigereria lichikolie etigwe liriria gukona mangana cyber security na andake, do you feel like ngane igane chikoleta gusego threaten obusibole bwa abantu abange bali bagokora communication through online guse nenchire mo yokoleta oburungi aseme obutumiki bwe mitandao yekerero mbu yago control ase serikali. I will agree that nebwene tutware sheria na tutware a government policy and approach
yoko control ebintu byendeta so mtandao, because mtandao yo imekuja na uzuri na madhara. Obuya bwaye yatokonyere bone vijana buna intu tokunyara gwe express bwango ekere obokurumi buno obo bwabeire kale yarenge amangana makongo koralia amangana buna pakaikera kero omonto. Lakini asinge ncho emitandao ya kijamii mbwanga amangana ago ikera abantu bamanya what's going on, ba make decisions kya bwango. Umutandao tokonyire tokonyara ko market yebyasara bito bunanche 90% yechi customer cyane cyonse bibago cyase duka yane amorara omfanicha eba kurukurwa se emitandao ya kijamii TikTok, Facebook, Instagram bakorora chi video nechi bice cyega singi to kora bachicha bacha gotebanga Nairobi agotoka kwanyoro monto rure koruna akuru asenge nchando cyase TikTok ochire kogora koru Nairobi igo yatokonyire even to expand our business because kale eyarego video ligie duka para asa abantu bagweta bagokorora bamanya kumanya ngeduke inero squeeze nabokoni ebintu kurunyomba nabokogora noene kiroboto kyemitumba kwesokeye gwake bichanero kwarusi kwabeka ne yanga neye kwakwe bichanero kwarusi kwabeka so mutandao wa kijamii se TikTok, Facebook, Instagram abantu barora bate banga yangeli yakabengia enamba yesiminera mwagerange sim ekinte kinaroro bwata nga kikiabe kiega nonde tere pakaga igagetembe FM nondega letangwa kanera asinge nchumba siko gotomere besa kirokene nabora basikoba mokora olimie sim odisappear omuntu olioleta paka kwa moebese yae umutandao rocho gokonyire oniri atabwatie duka asa gwakane rent igo emitandao ya kijamii yaachire nama yae nande nebwato bose emibwaye asukumanye ebintu nkikenderete China nkikenderete America kwetere ebintu abantu bakwekase emitandao paka abanyagitari squeeze no balega ali social media bawatebinga ekerobwate stress karaminyo kake akachipusha apikomi kora squat yana karayana nande ebintu ebyonse no birase emitandao ya jamii akini yaachire nande nobobe asenge nje vijana batabwatie gasi mbale bagwakanu ase mitandao ya jamii korama bantu because hawana kazi wono mna batabwatie gasi igagwakirwe simyote bunga aye ligia abantu 10 moso abwa ase Facebook ramo monto uyu mocholi kabisa nko babekirande genta sempesa kwanyora umutandao yo jamii otume kirukorama abantu emitandao ya jamii nko tumekere kerokende go bully abantu okonyora umuntu ogokore gasi ngia eserikali yakanira abantu abantu bachakire ko kwake gasi elia ya matobe umuntu munanje ngo kwane kene kwanyoranga abamura bakanirwe libweli babamurange emia babwate chi account Facebook na TikTok bachakire kwake gasi elia na matobe gotebo yako ngainereri oyo nechibesa akaniru oyo nini oyago kora gasi ngenche kabira sakurwa gose nyomba sakurwa arega kerokene nande basoasa mangana oye family bate banga oyo kwanza mukaye ga motigete mukaye tayo oyo ga itete ngina oyo ga ruete ngina buneke ngwansa se Illuminati bakwana mangana yobo kora se social media na kerokendo maiteta kero monto gosome bintu biria utali kuamini abande bako somari bate banga akarumine ke ngwanso yonge natali moyo na kia chete konyolera chibesae igo gaswete kanise yembe ya masaitani akarumina akarumwana omwaba na nonyo kerokende maybe mwana mino naroga sireta se accident gose kwa bahati mbaya kwanyonge mitando yatumire go spread fake news igo goikebe controlled to some extent elindo buyabwaye botigale lakini obobeboruo nande emitando eli ya jamii ya chakire gosomia abana tabiembo metekero kende noena bategera libaito tikamba warninga mba gotiga abana bakebe myake meke batwara chisimi ose chi laptop ose chi iPad ose TV batali supervised because emitandao eli ebwate ebintu ebinge nebwate paka amangana yabasacha konyomana nabasacha nebwata amangana yabaiseke konyomana nabaiseke nebwata amangana y'abantu korokyo obogetirianda bwabo ali social media
gosoro gokora amang'ana y'obosoku igari ase social media chi video chirororo igo kero kende lenda paka abana baino mba twara chisimi ekyo tamenyeti kyagokora ase simi kwanyora ng'omwana oria igago some skuru primary yale lakini already osalekire mwana obono tali gochi gosoma boronge already ebinto biri arorere social media bya mosomeri chimbu chimbe ne kitabi chimbe igo I agree with you that social media ya tokonyire to get the positives but to get serikali ligi a way of controlling the negatives lakini mbaba se koyetumia gukandamize sauti y'abantu bago kwanekene mushimiwa kiruko na social media aye buna oyo moli twarariro kwiruka mushimiwa kirengaki baide nande watabanga abantu babore bonaye bagane tibwata yabayo I'm the acting member of parliament bono litko lia igoro naro check libge utarase mitandao where some people some young men bago tenetia sigali yago bago tebinga ntuko yugo gotebanga chi project njira koruga burabuna liyo korora nande ntujitumire naye igano bizi ntumire nayo the way na liyo chakorora. Do you think you are not scared about that? Chitindi mwoba naro chicken tuneki ninga yali bakonyole think ikialingi na chiete obisi yomo deputy county commissioner yoba twari kuruka aba DC Borabu twanyoliro mo DC yomo nya okuruku Kioni yes Kioni garo moembu akorwa lakini garu etega asisiolo konya noale agodi n'abantu bakoiba chiombe tokamoleterwa igoro nalia engeli tkolia eli tanganilie gasi achete bono godina mangana yo bwibiye chiomba sinje bwachakire koirana so nkaenda morole mukaribishe nande moeresa mangana yo bwibibwe chiombe nga what are we expecting bana bagambi borogongoru ekero naenda kumororo nkainyoranga aso bisi aere next no bisi omobunge nande katikabera between obisi aere no bisi omobunge etanginera netangiyeye neliye golire na 1500 etangiya 35000 na ninjoma etetini kongainereri this is a national TV yes mbase ko chankwa nege ntokyo bokora mambi bakongire koti batebenga oliako ende TV igakwanete clip ekakongainereri ekero natebire omugusinga amaena yesole moyo etangi yagole tuna 1500 I'm telling you the truth 100% aseki I do research ngogenda paka service yomukaguzi wa vitabu vya serikali kurukwe auditor general na aligie report nagenda paka national NGCDF na download a report yabo yo mwaka nagenda paka ase control of budget na check chibesa chirilisiri kurwa sebengi chisoete bank account imanyete paka chi bank account chonspi chia Borabu tuchakene ya Equity Bank Keroka branch I know those bank accounts na ande banchi esera kega ngo tuara paka chi statement chibengi area so I will even tell you the names y'abantu bago pokya chibesiki etangiye gole na 1500 I wanted to see it because no ninje na bongo no na etogo kumia because na tete koranga ne ya gold ekarosiri na dhahabu kose kali yechu magetendito kanyana netangia kawaida ye plastic ngo chanagora 35000 nero mobunga atebetia banenchi ngagole tena 500000 nkatebanga kingo chikoba tebi nomonu ngoteba bale nebitina mbali go chikonga mini tikamba irere video mbayoro kimbabekere ya evidence kwa karatasi mbabekera so mutandao mambiende pago takakoliva isi notes baira nali batenga ngayi account eli ya morake base igorange video asa torogetie tangi bayero rabanyene elinde batwaro bosemi how their money is being used nando manyoyo no moyungu etierelia asingencho gese boninje mo bunge inche ngo chikobo mo bunge yes abantu balia the same videos ngo korabune tangi ko goru 500000 mbase kulilia mambi na inche ngole tangi ya 500000 abana inchi bali they will come back to me bante binga ayemomura ogatoro kiboli pinga echo yagachirwe ya 1.8 million nando gatotebinga cho yete ko ba 1.8 na intu toka kwa meaning ama ene no intu ngota twale machicho echo teyo ya 1.8 million toka kwa mini toka kokoro mo bunge ngakirene nande to karatasi naye kwa ira niliyobonyira bolia you are also building a toilet ya 2 million egwa chio kabaiga nande abantu bali they will be annoyed na bakondusie kerugo yono moyungwe tire nani kwebekere standard of governance that I want
Igo moyo ibuna na tiri igo bantu ba keep all those videos montaras ko video ya. Baganya pakeko na bero mojumbe kingo temo bo sensible no bo remind me immediately. Ntebya manenga no. The reason to aruseti oli tukakobeka is because you showed us the truth and we agreed with you nga amana this is the truth. Bono na eta koira na alia gotokolie bikoli biri oli ale gotokolia. Eline mbeke standard no ene chi constituency chi tigango tebye shida tali Borabu kandetete. Iga already nkosetie problem gusiyengima. Asenge nchibono kero mochumbe anaenda kuwajibika. Nyalibali Masaba, Bonchali, Bomachoge Borabu, South Mugirango, Kiromo bunge ngo chaiko boligunga etoroche moraro kirio molero Borabu. Iga koe ya neromo bungo yenga unesese kominyokio mondo. Na inu gaiga karatu angekoti inu ya CDF ntoka ganga no libwe kokole bikoli ebi mushimiwa ngwa Getembe etangibicha aba muraba gotebinga chi project chitu chielire chikoli bya. Talk about that. Those young people inte getanga karaba understand inte turaba understand to squas kuraba bekira magoso. Yes. Omonto engombe yaoni go somi go secondary okoli bya wetire chire university aba ibori batebe ngomwana etaguchi university ayayayayaya tukatonya kaginga bana chiraka bolemo baoniri mwana yasome university osomire nando bere very disciplined tachiti konyuno enenya sole bachiri bamobekere guto graduate omwana yo gatebiringa degree yao ngoko konyere nkonyorole gasiengia kwagajerole mama omino menyete nyomba ya matobe yoko omwa enyomba engia mwana oli with that belief ochire ne certificate yae ochakire go apply chigas tali konyora asenge ncha bantu bakolikana chigas kulingana nobo kenyomba abande bateteli yakiri ya 1500 elinde balikane gazi buna mondale gokora aba usinyirunga ngaingocha kurusie gazi mwaka wa kwanza tanya kuliko mwaka wa pili tanya kuliko mwaka wa 4 tanya kuliko mwaka wa 5 onye gakaro moiseke ondo mongainiro already omoiro mwana omotigire bono talibweka nanda akabwate nando mwana onye no momura bono kobaido tabwati kiagokora epigipigi akaenda akaoye yeroni oulirwa already bona haraido aleka umobongo akire simotebirenga nahitaji iko kijana ananisumbua mumurano ga gonsumbo ga ekora ko enereke manyi o chakire ko etera chi project otebanga nchira korwa inahitaji vijana 20 vijana 20 bagotoka chitage kasi ngencho no barekende nkeyo bale gokora bagotemia ekero batokire otebanga nitapea kila mtu 200 ama 300 ngaigwachiro chegake na kikwaro chenga pake video nabwo abanyene ba record talinje nabwo abanyene ba ku record bagontishie robogima asiki kwika batume clip kelia somo eshimiwa manye ngamba kolegasi batomwa banyolekene ilinde kende gesoke bono we can't blame these young people abana siasa aba kolire these young people unemployed ilinde baba available go tumeku they are the problem igo what I can tell those young men of course mbante betinga nkondigi bale banduanie mbambu ateti go chiasa matangase na chiete isoge lakini I want to thank Speaker Nyamira County Assembly Nyabaro akambise ntigatiki ona mwakerete siminga matebinga baminto na ikira matanga na sinyirgo so abanta ngerete na sinyirgo chane gali bara skuru tamagena ante bitene na abuna agochire agachichaka mbwato koboko maite bono mbasige to Speaker mbalinge gocha kumwaka magitali yere bato mubaki akambise goti ayema akaenda ante karansa next to miga ngai karansa next to me pako moyegolio kaya paka ngaba safe. But what I can tell those young people egasi rimwa tumetumokole integeta ngani momanyenga isagene the law kerena bwo montoro lenga necheche onyo nerege bange tabwate bunduki onyo gwa kirulisa suwa kuli because chibodi kazi ababane the number 1 job no kondenda oba skuru talige na kelisasi under the law erena allowed gwa kalisasi yasinge choko possible igo takwebeka in danger asora base goitwa asingencho ya 200-300 igento gya kabere ekero mwairu chibesa bunechi inumwachi cha mwamonyerera ngora mwantebinga morara ama ena SOP omobunge gatoma 1500 ote aturigie vijana 20 kiro monta akulie bese nganiga nande turiki chipigipigi otobekera maguta
tuchitukurwani bone gento gokora ekore gokura tokore kodi video ayekura ayekura tore kodi video tomotumire arolenga kweli omo akura kabisa ndo amokuri osetama tobe bunabu togo kominyokia arolenga tua kominyoki gwatama elinde baminto ngombe maite nane ntogo tiga ngombe gego iterama bere kaachire go ikatukame so erinde vijana veri bange opportunity nchebuno mobungo obo mbaro sel job opportunities mbaba available any other day for use by politicians na ninja want to promise abantu baborabu tabia yonya kosera kunya kwa abantu 50 bobu erinde mbangaine erinde nchiko bayibera nchiko ira nichibesiri na basele mimi sina hiyo tabia na kama mnanipenda na mtanichagua kama mbunge wenu monchole manyete ngatabia itimbwate Igomo gonchora inu the only thing moko mboli ni kazi. Ukinipata kazi. Kero kende kinda nyoenga na nyolire extra tusange na inu asante sana. Lakini mo base kombekera pressure pakanchi koiba, pakanchi ko sorora ruto, pakanchi ko korachi contract chiyo boibi, pakat epara telikuwa gachwa singencho mbege to mochai na moja kwa moja ngomo tebinga karanso kelige ntogabu abana inchingo nkora balenda enda ko basera. Monyo egasteri gokorekana igomo ngire ngorake asinge nchunche no mwango na ande gasi ninyanchite na bongo kore gasi lakini bono tutete tukole culture yeboli yokonya kwegwe gento geke muntu tagokora gasi oenda kuyakana so if we are going to finish that culture tinkonya aranche bweka my voters kiabonyoro mekenene esise nyansiongo work with me I am ready to be a different type of leader are you ready to be a different type of voter mbia mana sana mheshimiwa na ase omutukama gegosekero gwachagete kwarorekanete sana kugo trend ya mitandao aba Kenya mberwete bakaba bagutuma chibesa che petrol mheshimiwa bakatuma mpara tumete chibesa chinyinge sana bakabare kubeka evidence ali mpaka naonye nayo munene no itabete mbale baigete bakabora nga igo twachangira ao morara chibesa akamanya goteba ngangwe Rusi ali asamangana agesiasa nabo igo asense moyende akero kurigiriria aiga Borabu oyomo na rogotebanga Borabu konyore kirugukiri kyobo bunge nkobere getiro especially as aye ole omukaji we county ya timete ose Nairobi mete ose Kiambu ngawo gotoka ase omochi omonene lakini bono wachire kurigia chikura Borabu gentegetanga ni chibesa che petrol abakenya muri bakuboringa gwachangire tu ukabora nacho aboigo asigire kyobo bunge yes first tigante bembia mono to abantu ban supported in the year 2024 ekero tuale gotara go inspect different government projects Kenya ngima it is true nga abantu mbachangete chibesa chiri we did a lot of work with it and nko report tualenge every step of what we were doing kwa mfano amaguta yegali etwa kavete 29,000 km kilomita nge 30,000 na chitu anyalete go cover chi county tu anyalete ko genda gweterase ogokonyo kukwa maguta ni chi county 32 chi project tu anyalete go talera gweterase ogokonyo bubwa abantu ne michango eyu was chi project 100 that is the amount of work tu anyalete go kora we manage kogenda Kajiado twachakerete Kajiado tukaenda tukarore university yabekere tu 600 million ekoruku Olkejuado University College 600 million yelina beibire gasira tukaenda Ngong Stadium yabekere 50 million Ngong Stadium 50 million yelina beibire tukaende Parere Machakos County ekoruku Devki Kinani Road yabekere tu 1.7 billion chibesiri chikaibwa tukaruo we went to Kamarini Stadium EU William Ruto atebeta on live television inga ya elide ya beker to 169 million tukanyo chibesiri chibire and we went to so many other projects all over the country ninchiete paka Mandera ninchiete paka Marsabit asakuru ku Sololo aseba begete sukuru ETTI ya rego cost almost 300 million
So na nyarete kokora a lot of work through obokonyo bunanyolete, because it's not possible to do this thing with your own money. Muno gotara Kenya ngima negali yao kobeka maguta every day okonyora per day you can spend even 20-30,000 ya sama gutoka, because you are traveling almost 500 kilometers ya selituko. So I want to say thank you asebaliba atokonyete, and I want to tell them that I did not give up. Bado noonde asamba ngana yegetiro konyore kiro kya Borabu. First he needs to know that I'm already the acting member of parliament. Igota ikiro konkoligi mbale ba koligia njena nyolete kigetabu ati omonto. I'm already working. Timenyeti Nairobi. Today, this morning, I'm here at Getembe FM and Getembe TV. Yesterday, I was in Borabu the whole day. Nimbuato mochi Borabu. Abaiboli ba Borabu bale. My great grandparents born in Borabu. Igo ne arekero kendo roche na achire Nairobi gotara. Akakaga no menyete. Nimbuate investments Nairobi. Nimbuate company kuruku MORARA mfani chanko endande nara kule video yemo ibere iga nara advertise ibirogo byane, lakini nchino mugusina nde ngusi ngotoka. Kwa hivyo ngakiendekera ko ndigi andigi gusi atanipata. Mheshimiwa igobe sanchisireti chibasa cha petrol nchisireti nande tolieti nchisireti in fact nchisaneti nchisaneti because umeta bantu bari gotoma elibu 100 twabekeramo kwanyora maybe in a day atomere maybe chiribu 10 but in that day we need maybe chiribu 30 because inche a team ba ye camera crew security n'abantu abonsi kwanyoange cost tote kwa mfano bono bunekero tuachiete void itataveta to kwenda na ando irane goikoende kerwa ikiro orale because sabali ni ntambe ekerwa ikiro asokorara this accommodation yase nchukamoligie lodging asale safe mwaka ne chirumu morale ilinde mobokere na ndegasi mambiaye une expense because chirumu go gwaka na chirumu na wanyaninye plus yendagera plus yabantago travel is a lot of money. So kwa konyora in a day yes na boto konyore mechango yogo tosira twanyora no ene chiribu 10 go se 15 but in actual sense toka neti chiribu 30 go chiribu 40. So nkoenda na ngaso mofuko ne because na inche nya finance senate na ringe go depend on imechango 100% kwa kana inche na lego so kikia ne menterani ende chisa ne gasi nyare go korekana. So I spent a lot of my own money but tini konya kobara what I spend tinganchi tikobara besa chiringo tumia asogo konya abantu no ene kironko kurwe mechango tini kotaka gotangaza. There are many people who have helped or even na konyira abana go bakanere fees kozo monto ekeremo tabwati wheelchair na abaire but inda uncomfortable konya ko record videos gingo konya abantu. I feel uncomfortable. I know abana siasa mbanchi teko konya abantu bako record chi video elinde manye kanenga ngo konya bara abantu. But for me inchiranki ni sometimes ngota tuna konyo mondo antini ngota konya kokwana nga ninje na mokonyete. As long as na konyere you kirakiri just go, it's good, God will be with you. Inche nago konya Mungu ataniongezea. So hakuna pesa ilipotea. In actual sense we used a lot of our own money. Mheshimiwa nganeti tuira nase Borabu kwerokirerie to mheshimiwa sana noega gotenga you are acting member of na Borabu ni bwato mujumbe ocholina na bananchi Moske Patrick Osel uyu abananchi banchete bakaikiroko number 1 do you think kerukurugo mujumbe andaki ngotandira bananchi ba Borabu gekora mbato mujumbe obo. Number 2 what is this that oseratara akora are you reach from where you stand and where you sit uisekonya libage nokole better than him? Let me ask you. Yes. Gesa kesochero acholetwe Naomi kesa Naomi acholetwe no mubungo Borabu onyago kwana no good morning in parliament go sa musoli asumo nchumo tegelo mwanchumo ligeli onyo asumo nchumo tegelo mwanchumo ligeli onyolenga elieteliga omushimi wake baso agutumia Naomi ne elieta omujumbo Borabu anchete gwetogia igolende andake tubaise kugali elieta linde yatulibekibya na nabanchite kweroka Naomi Naomi patikosa abago chiweroka Naomi na kwanya komoigunga no ene litukelimo oebire okweba
ukwanire parliament nonya good morning or how are you osenga kimwabo kira mbiyamore. He has never said a word in parliament. Kwanya komora bunge chi clip cha bunge ngocha chire chache su live on television. Ngocha tetu araba bunge bare bunge. Ngora tore Kimani Ichung'wah gagokwana, ngora tore Junet Mohamed mo bunge Usuna East gagokwana, ngora tore Babu Owino mo bunge Embakasi, ngora tore no proceed tie Senate Sifuna gagokwana bakoboli aba governor ngaichibesi chiete. Osero ondetayo onyakomorora goso onyakomo mistaken gosaka mobweka niyo monto ole bunge. So timanyetia sakotoka. Na ando manyenge sheria gotebanga omobunge kera Misiri chi sitting inane. He is not supposed to be the member of parliament ebwente lirube liri kukuru as speaker go chia IBC omobungo yaruo. Igoti manyeti buna antari gocha atari korora kana bunge na ando ndetanyo nyakomorora. Timanyeti ngakiba ngojo mo signali attendance boli yamanyekana ngango charo chiyo na ande kero kende maitena alikero mo speaker Moses Wetangula na molikere message ase namba yae nkamotebyo mo honorable speaker Borabu ntuanya korra mo bunge parliament onyaye kwa morolile ntebi na ande ntuigwete nkonyo ya 150 million chen CDF kiro mwaka. Nande ndibese china chiro chichi project ngende to goditi no boy bibo endete igobono go chakera next week inchene rule nkolega si yo mubungo yo ndi present yabanta because Kenya ngimeye intutweka gusia tomanye tenge constituency nere Borabu kogo soka gogo kora tuche pilati otire igo the rest of the country mbanya koigu constituency Borabu they don't know mbono nkale ko bamanya no mbono bakumetinga kumbe kuna constituency inaitwa Borabu mahali Morara na Matiang'i wanatoka igo on parliamentary duties omobungo ito has scored 0%, not even 1 because no na them touch it, so it is a 0. To chase development on the ground omobungo ito receives 150 million every year. Ekero kuligereli how the money is being utilized. Ganko igolere report ya Monkoroki how this money egotumekwa. Gwakana abantu ba CDF bali bago ikaranse committee chi allowance. Ngayani ngwacho mokutano. Toko ya allowance rende yogo chicha. 213,823. 1200 1013. Kogole tissue ne sabuni yogo clean obese 93,000. Gosurura domestic travels yani chisabali chia within Kenya ga obekire 100,000. Catering services chaya mandasi bintu nebyo 150,000. Pocket money daily 24,000. Kogorama karatasi chipenseli nechi karamu obisi yo mochumbe 284,000. Go train abantu nganga kibabonete ko kolega asi yo etanya ko koleka to train people to do nothing 100,000. Ko abantu fair bago trainingwa gokora nothing 220,000. Go print chi material chi abantu bali bago training to do nothing 100,000. Go print a report ya nothing 100,000. Go akana chi allowance chia CDF na 300,000. Other committee expenses yani committee eli ya CDF chibesa chinde chia matumisi chitotanyale go kuana ngane chiaki 720,000 amaguta yegali 1,153,000 kaire mileage parliament telephone bill yesimi 100,000 koros yegali 420,000 bononko boli ase binte byons pinakuana nkigego konyo monto Borabu. Ni nini hapa ambayo nimetaja ambayo inasaidia mwananchi wa kawaida wewe mpiga kura wa Borabu? Allowance yeye kale gogoikera kose ne chae mo kale konyobisyo mo chumbe. You see this is money etumegete expenditure. These are millions munangonya kuchibara 100,000 igo 100,000 700,000 400,000 igo kanya komenta manya na ikire 2 million na ikire 3 million na ikire 5 million oyo ikire 10 million oyo gweka 20 million bone elia koregete raro lekane
na benge yubono yetangi ya 1500 necho ya 1.8 million echibona chichiribono chikolire orarore echichinde necho gotumia kutoka kwa mfuko. So that's why I'm saying obasikuira na down to the management ye fund ya CDF, it is the worst managed fund. One of the biggest problems ere Borabu no boy bibwe chiombe. As I told you, it is the issue na go din ero igoro. No my think yo mochumba akore linda ke yo boy bibwe chiombe. Agolera abantu chitochi. I mean, look, I am not lying to you. A studio tole. Yes. Yanko igolere bicha na ando manye yetali Photoshop we. Eye nebicha yo mochumbe ka kolonchi etochi ye vijana ambao watakuwa wanachunga ng'ombe usiku. Yani really? Are we serious? Ngabono ega sibone vijana bagocha gukora ngabono balende ng'ombe botukote base kuibwa. Aren't there better ways choko prevent theft ye nkirende tu abegerete anti stock theft police post memisi? What was the purpose? Abasigari balingi gwete wanashinda kwa pombe. Wanashindaje kwa pombe na wako na kazi ya kufanya? Alright, mwachimu tegereli ya yuna magana ye kibasu umurara kuigulina ukwana na nduguti ngabwatira ngoye kirukyo abu Borabu Bochumbe ukwana magana mange sana sobora yumo tegereli ya masemo andake ekiruchigali merongete na nyicha butugiri chinsa isa tuchabo no mambia turena soro mo tegereli andaka eno momenyu Borabu gusomo gusi kuigura magano sia kwandega siasa n'ibintu byonso gusanga ibirengali byago igoro yangana tu abiri to kuligiri ya bono mambimbiri biga tubenga 0716 111177 ekero kwenda 666669 ni chino bachito kiga ase studio na busanga ni tu ya masemo tu akresimi osangena murara kebaso ebirengere byago asaya kwanire andake ibulira twale guso komenta mono kurumo minyo Borabu na haya bugoli bagali nenu bwatekigma imambia bono. Good morning saga wana nituka kiga ase studio. Good morning. Yes, karibu sana. Good morning. Mwana horo wana mwana maya ni tapiria niko marani. Kwana nere kwana na murara na baku igwete. Horo kwana mwana maya pama. Aka ni tiba sindi ndio ndio kuboza. Abantu babane koli obane otongene ngaina. Kini kira ndara moto ndio ndio ya so kwana. Asante sana. Thank you. Getembe, hello. Good morning, son of Floyd. No mheshimiwa Ito Murara. Karibu sana. Yogeli nkwali bwata. Aya tata anga ki the only guy kurukebirgo Nyankongo. Karibu sana. Umwana boda chimpunche Nyankongo kibirgo Nyamira County. Yes. Kule constituency ya Borabu. Nchinago kibunu wayona bangira mangana buja kabisa. Obo kulumi kaburi igoro. Egwete egento ya 35000 kebone ekibali rugeri 500. Aye chimbunche. Inje. Na ukuru Nyankongo egotuko Borabu constituency. Nkiuru chumo muskemu rakwa na kirebo bekyo bakora uramurusha mocho kwana nere nguje mase. Bono nje sango kiribija. Na ale na waro montora accountable. Na le transparent yese njoto ne ke iringa yayo kurumi mbolema. Nere bono bwetebe iringo no muyetirie muna tokoja kwa machole round yende. Nere tachi kuri bicha magosa iga toko rango teria kuja tumu inyuri mapema. Mwana ina moiro koboko tigache kabisa ground kabisa urongi maminya oine to bugate sababu no ani chiposa linchiri kuru equitably. Na baku igwetu kora mukwanirende. Thank you so much omo mwakeko from Nyankongo na ndo mwana boda shupavu. Okuru guchimbu kuru Nyankongo. Nice to meet you. Chipasari inchiri kurugu equitably. Iyo chikwana muna bako manyete. Yes. Murai. Yes. Ivo wana kuhale bintu bisarekerete. Yes. Tuakoire karibu ga kinju tokwanye Borabu ya itonesa legete tiribu yo ina chimbunche mbiyamana. Asante sana chimbunche. Getembe, hello. Ongarigo. Yes. Biamora no murayo. Biamora sana mami, karibu sana biyole. Biande. Kwa moto koro Simba. Karibu sana muchukure Simba. Kwa nango no murayo ra se studio.
ambu yo kwanira mangana yo murai kwa yatebire buya Yes. ndete ko boli Boli. ndete ko yanga murai yo ndete bono boli Yes. kumaiga abari babiri bagocheshwa de bakotebi buya to rango mene Yesu ikire toitaba twatenga ekero kwaire twatenga korwo gotenga twende ibiriro Yeah. ina itura manyere ngo mene pi naba mene abubura bwa banko weka ngo kwabare nando bakorera amangana nyara maya number 2 watebire byo sananga obo ibi borega bunobonene na ubwo atonyare nende sito n'uti mugirango obo ibi bamuramba kari korara ware batemarenda wo orabo siri bono iga kero eko chagwiko mwakondo ko chakwaye kure era takero bibara boma ite chomba abuna gwateba chitoji chaguretu aibono murara ari sikone chimura no bata no mwibyo yo mateba abande egere koko takobe kuna batenga amura akorire gasi yere nene bono tikato moyo nyodo siri iri obo ibyo botoche bori taroji barabuna chabo siri bwansi kware batemarendo rato bwetero mwibyo yo ndio mene simba kono tumagirango gaki ngango riswa Asante Simba mucho korombia mono tuliko buli bacho koroma swali mbia mono sana. Asante, thank you. Kwa hivyo wananchi wa Ukwana. Getembe hello. Getembe. Yes, karibu sana. Kiro mwana mndanga no mujingo yi. Embuya mono sana. Kwa bwatu munyirira. Omunyirira nkuru chiza mu Chekonde Nyamira alibono mambia karibu sana. Kwangu no murayura se studio. Kuri Nyamira wa mbere nyingo bwatu tete kaunti yiga. Yes. Yes. Karibu. Bona kira kuburi ko mwana minto. Yes. Omurayira ariko buri ukwenda mangana maya. Yimo kwana nera na baigwete. Nyinko igwete. Ira harto amategere ya sana. Aha. Akiri ende bona njoje na kumia barayiba minto mwana mutege bakuburi gento. Eba muntu kala riska ko ramagosa yu muntu akoro uri me mono sana. Ekero muntu akuburi gento ba jabe bari ba kwana mangana maya bura tu kwane asa magosa ro konsiti. Anda abantu banje ninga ya mu niyo ka kore na kole ngana resire. Na bubura bwe ko bwena. Bona jira ko mutayi umurayo minto. Okunda ko kubi ubwa rero ke goje kebe asabara ibaito. Wato umuntu buya gakwikaga ko kari cyencu azakora biyaye. Yes. Inje na ko musabira maya na kenyo ka mwete ukora bakora ari mu cyaba ya dere. Abantu bakora mu cyaba. All right. Asante. Mbia mono munyirira. Thank you. Getembe hello. Hello Getembe. Amragani eyamasa mu mwencho mutegereri nabusagara ituga igasi namba yesini mbuguri angibiri ga isatotira na somura yura studio masimo. Getembe hello. Ana Getembe. Yes. Waigire jinsa mune diaria na Joso manno gatonyore. Kwa igule nki murayo yakwanire. Omurayo yoga obangira mangana maya sana. Yes. Mutatigo muntu ama gatenga wana siasa ni kama setani. Wanyora baba tataibu ya mangana maya wanse sukari. Yes. Ego ikagotika tidi ya so ile mai karansira kerako keri. Anyora mate bonjo ile biro mai gaya tani esteri fulani. Muntu yu kwante no alema. Wana tigango na gamba no morayo yo. Kwana nere. Yes. Morai morara makairo gwakiro buya. Morara kebaso. Morara kebaso ngikwa rusili linde. Karatia. No liwa no tere tu. Ma tere morara makairo. Ya yo morara yo wakiri morara kebaso. Ro tiganga vega so bwengo mochatara. Yes. Aki moraro tare wanchoche iga tinsa mojia sune kanara bonchari iga anganya kuruburabu egera magende da yatara tara iga egende getangani ara siri oboibi kai yanda ko bori iga ngwa ne gende kiyaga ubia sana. Yes. Iwatanga banyasiase bagoja bata menye ndo kelike wansa buyega. Yes. Eko onsi. Yes. Paru abato tige roro igoro. Yes. Oro chayo ore sabasoe ke robo nonya ale komenia bande kuroko osi. Ntonda tebe neke. Bono. Nchene rure nega sintagete gokoro. Tindi koga nyanchoro ma okora gasi eyo. Bono. Ega sinko ye cha carboni ga immediately because teli gokorekana. Bono nto gocha koganyanga paka chikura chike gasi ema okorekana ngo cha carboni ga.
lakini amangana yoko naria yes yan sabe genda kama gara abande bake wale wanja mangana le wa kwanire kagitaka kora asiri bono boibi egara chikura chia chiro kana wana mapema mbuya. Asante pia mno sana. Thank you baba. Abana kene ngere wata baiga. Yes. Omondo na bora nyale ko konyo moto magaje tandi egara kanya ko kwana kende. Mora da incarande. Kai. Wana jana wale tandi ina bayane nure ga. Bana asante, thank you. Esi myoma yaliyoka. Hello Getembe. Hello. Hello Getembe. Oh. Bwana nge soncho se Nyamatare Express inkurujisa amachabu dudu jaje sauri. Kwa nanga mtu kwa na bana mambia. Kwa mataraiti 1. Inki wose kwa amangana igule mpaka kurwaso yateka abu mpaka bunata ile wote wote mpaka chika runa jikobe kwa mafuta yiga asubu wangu inkiura komenti injeri ndonda teba nga na bara yabwe kamo ko barenta abu nkogerere mpaka twamanyira ni ebinde targoza kumanye singinjiro ine mesale iyo ntwa kamanyire njena teba nga mangana kwande bwe mwanyine riba ko tabwati ko nanga na wocense rabete na ile gusabanga omuntu kero ko nyora kwanyo leri bagabunelyo nando bwata liva kano nyine elyo koli koranga yaya butukire kulende nabwate birengera lyo akirimbiyo masicho kubika teneni kiriye gukorekana soborai sante nduchina bange sana baga ntukusanga nitukulende because of time ntokoira chisimi chigo cha thousands of calls are coming in lakini ntokunyara guchiro mushimi because of time andake ngira nasole bakwenda mangana mange naro kubolinga abange bago cha nubwansu kukerbago cha koira bagenda baunchuka ama boli ndinaraiga abono job agora akubolinga mimi niko hapa Borabu mbona juzi ulikuwa unatusi Matiang'i na bakuboligo no chikoira nililio mheshimiwa na baiga hotabona nyumbani ni hapa Simbauti abatabana agotebanga oligie kura yago otigane no mubunge Patrick Osero nga oligie kura ya wasenchira yogotanya gwatura iria ya Patrick Osero nawigo ibolirinde diraiga Jimmanu agotebona if an informed citizen still sells their vote to elect a corrupt leaders, can we honestly say Kenya's problem is ignorance or is it a crisis of values and accountability? Yo negati yali aiga na bugabandi no tibata no baleme yo morobule mobole na mange kurende na bukura ireneria yo tugancha keneliria umheshimiwa Matiang'i. First ungaineredi because sinche na nyakora umheshimiwa Matiang'i. Yes. Engaki maybe na kwanete something about umheshimiwa Matiang'i was when bale koire kiama ya Jubilee to be the party go chikobaya usi amaoni anarenga a bit different na rochenga ebone tutwale nyomba ya ito ntobasikoso nyomba ya uhuru na also because ya Jubilee agambete na ande kero ya agambete bintu mbichiti buya iga 100% amagoso nara korekaneta mange including yo kurumye ngaki kero Jubilee enge in power nkaranga mbuya tuchake ne yange nya ntobasiko bwebeke nyangeli eyangeli enkoro ebwato bochafu echigo tuaka matobe na intumbono togocha we are new and clean and we are selling fresh hope. Lakini bono manyete I'm not the only one yobwata maoni yani as a Kenyan and umugusi nimbwate entitlement ya maoni yane I'm sure na maoni aina ya igwete akaiguna yonde no yonde lakini aka consider bintu byons pine binde maybe no ninjenta aroche agasetolo Jubilee tintatikonya go question why our leader made a decision to use the party. The leader has already made a decision on what the party is going to be. My job as his member of parliament is kufuata laini mahali kiongozi amesema, because if I cannot be a good follower, I cannot be a good leader. Gwe kana inche ngoro kigwe manya koro kerelia igo mbase kubo umotu omokungu nche once na different egento once a leader make a decision tingo to the line engo chikoba bad soldier and a problem because we can consult ne kiongozi yake because he has been in leadership obere mo cabinet secretary obere in national government obere trusted by the president again tonkera manyeta about government yoranyora entamanyeti na ande ngoronera ara ngoro kinga gendo be kokoboko ega otoretera magendo because na erembora bwa menyete onye ne para na ere komokonya anything I do is good for him because inka
Uni mbunge wake wa nyumbani. So let me assure that person that just because yengaki ina defeat any decision you does not mean that I do not support the leadership of Dr. Fred Matiang'i. I support it 100%. I just had an alternative view na montora basikutuara maoni tofauti. Yes. But nchitini kora mabagaka. Na gutigana na omoskia osero moli oiligerio chiko. No, oyo aratindi ko motiga atokumenyokani pakoro bago. Ase ngencho nchetali magoso kankorokia. Nkwenda ande kulikana ande lirube to the Ethics and Anti-Corruption Commission. Map out chibesiri chon speech sirete from 2022 buna choletwe 2023, 2024 and 2025. I want to prepare report buna na talire chi project ngakina chirolire ngakichire once na kolire ndikero mo head of CDF lirube motebi this project this one buna bono mwako yuba tumiete 40 million ya chibasari a list mbwate ya students ba etu basari and I'm waiting for the full list na nyoro the full list as wentara yekwanera mono but chi signing kale korora is that this bursary chibes chikere tabanafunzi is only 20 million. There are signs that about 20 million nere missing cross chi bursary lakini list ye kali kuyaba abantu batali abanafunzi fake IDs and fake schools and fake students igongo ndande kuetere list ye ya abana bali ba etu bursaries one by one. Igonye kwanya kwewe bursary no mobungo yo I want to have nkobe kanda on my social media muna tokonyorana so that manyare ko map out ngai chibese chichi ndo chechire missing as bursaries ngai chire. Once I finished my audit process, I will write a letter go chair Ethics and Anti-Corruption Commission ko recover chibese chire. Why? Because as the acting member of parliament I need money. Chibese ibiru chaelire. I need money to do development. Yo kolera bantegazi. Chibese chisirete kama iko mtu alinunua mandazi anze kuitafuta mapema because I'm not joking. We have to get the money back na anenchi tindi kwabera bukurumi. Igonyo montondeka kalengere tinga oyo ne relative oyo ne uncle gatomu abere tokolega. I'm not going to do that. We have to recover all the money that has been stolen. Number 2. Kwambolinga abantu bagocha batwaro mono muyo bako eguli bagabaenda baonchoka. Yes, it's true that abantu ngo twara nande mbale kwanza bago twara even good intentions baenda gosalekera motwe. And the reason this happens, number 1, ogosera. The moment yomonto agotumia 30 million 40 million chia ekobo mobunge obaselire akagende kenyoreke agasera abantu agatumia 50,000 akagende kenyoroke likenda agasera abantu agatumia 60,000 agatumia 40,000 agatumia nini agatumia akabagolera amasi akabagolera chireso agakora nini chibese chichonsi akunya kubaranga aya bono natumire milioni 10 natumire milioni 20 natumire milioni 30 amanye tenga gingo choruga chibese chiane nkoirania umushahara bomo bunge is only 700,000 go momentary allowances wike million so mwaka is 12 million. Yes. Chibese chingotumiale nabwate chironi chiega chiro nyoroni chenyomba. It means go ikaibera abantu aberi nanyale ko irani chibese iri ko basera na no manye tarakora ko basera kere weekend or every 2 weeks omo bunge no ale gusi o ikire ground stage ye bodaboda ntangani asagweta ago sabu chibese. Umokutano motangani agoika neba mochango tole ngo bakorosyo mochango immediately. So umobungo yaba ya amatanga na atacha koikama nyamatango spiale kenyoro atomebese umobunge na ndetanga sumotwali. So already asingincho because yanali abantu chibese koikaende go bachiya goikaba ibere. So that's the number 1 reason yobokurumi. Aba viongozi na abajumbe eba aminetinga it is their right go koibera because ngocha bale bakoa. So tigako receive torolenga ibako iba bakoira. But yakero ko receive go participate in the theft. Umetekero monta ibiregento omanya go komenya igo mwabeiramo. Lakini ekero monta ko ibegento komeni kuanga igombwe kole mzigo atabeba mwenyewe. Sawa sawa. So I believe we need a change of culture sabantu baito mbanya ngonya go blame leaders all the time
ayebno mwaki ekura kare ligereri asekerore because yes momo complain togo chatwa chole viongozi baenda ali bachenji bakwana mangana mansu ena obago kuana but mwanya ko investigate ye history yabo mwanya ko manyanga yo monto yarwete kwa mfano. I'll give you very good examples. Omonto obe director totebe gosene ye department ye serikali chibesa chiasira muna nalengi weto kale tinte tiko mention elieto kale kiongozi somewhere ase serikali ya Narok County ingigwete nge investigation nerororo yobo kurumi chibesa icho uchichogo serai kwa mochora. What do you expect? Oyo nduru moinalia asali gosagwa are taasisi fulani vuna for example tigange na example because oyo na rueto bogambi bono teko banga no chege. There is an MP ochole tubo nchali okoroku Pavelo Emeke. Ubate corruption case ya energy EPRA Energy Petroleum Regulatory Authority 6 billion chiasirete. Lakini orocha ndo bali babonye mbachiti korora ekyo gosenkende paka mochora akabomo bunge. Ebese ya CDF ebase gosira. Can you really blame that person? Abantu Waiguru akaiba chibese ya NYS 20 billion shillings. Akaenda agachoru mugabano Kirinyaga 2 times. Gladys Bosisholei Oromo Women Rep Wasingishu wakaiba chibese judiciary kera enge registrar ye judiciary. Ochire sobo Wasingishu abantu bamwanchire bamoyere chikura chobo women rep. So these people that are coming from different government departments vaibire bacha kokosera kwa bachora, they are not going to change their behavior. Already gabwate case corruption anakuja kuendeleza. Kwa hivyo ayekero komochora already oenanete recently into atware by election mheshimiwa Mbeere North mheshimiwa amontaga choro ali obwate case ya corruption gyoko iba oxygen tanks cha 600 million cha Kenyatta Hospital. So you see omonto Mbeere North tabwene tiko blame onde chibese ya CDF chibese gosira. What I can tell, because I know you want us to finish, what I can tell aba akichikura bonspi, look yourself in the mirror, ask yourself, what type of voter am I? Yes. Onye koro mwaki kuro muyogo chochora abantu bakone gasi, you deserve the best. Ngane ti ase ngane yemoyoka uchaso muminyi Borabu ngane yemoyoka. Yes. Tokore. Abantu bonsi ba Borabu, what I can tell them is inchebuna morara kebaso, I'm ready to work with you and to work for you. We have challenges to bwate nechi nyinge gocha kirobo ibibwe chiombe kwenda paka sobolemi tuanyora embusure mbeli robaligasaleka bitumambira aba for several years ndobwate problem yechikula cha mabere chifaileti ndobwate problem ye bijana ba graduated batabwati gasi bare in the village bare idle. All these problems nabo chiboneta koba solved, lakini ninganeti your support for us to be able to do them. I'm going to begin public engagement forums yasi tokomerana tuakuana mwansemia na nchena abasemia kina rorire sikali na inumwantebye kimoroche ka ende tunyako ende Borabu ya itomoto. Lakini chakira lero abantu tikabaka nobo kurumi na ande bakane culture yoko ibera abantu na kubanali obotake linde banyale koba controlled. Tuchake korosi enibo our people babe well off elinde mbabase gutume kubobe. I'm here and ready to work with you. Sabere nyasanko nye na ndambeke safe na inche na abasabe irama ye kimogo kora kenyale koba blessed asemokole mamogondo monyale kogesa asemogo tacha bogororoke na ande kirigento mogo kora nyasanyale koba seseni, because at the end of the day nyasawa gotokonye binte bitobwate na nero goto achinguru no basemi cho kore kitoko. Asante sana. Ndiyo sana mheshimiwa tena manyanga andake inject party bado neroro na yes inject party nero no ere kabati nane na kio tumeka kero kende kero yaya boniga we are with ile chama ambayo Dr. Fred Matiang'i atasema. I think chama tigebere kabati mambi to base kokolerwa madara ujubili nyango yeso. I think ngwa kwa ninge that's why tu au mbiga baso no moncho mategera ndo chinga sencha kanire
Mheshimiwa Kibaso Murara. Yes. Mwanasiasa na boigumo wakili na tuwabere tusaganere gaiga studio yo motegeli wasangana itu muligireli. Shukrani sana kwa sababu yo kwa mwana intu asomo roboli emambia bono kutwa chake tepaka bono chikoraga inye igoro ni nchira ya bene moroboli yo so radio kurungali tengo na boigeme roboli ndine gendera set television gendera kusangana intu chika gichonsi chinsa emerongebere nanye nchekuru kwa the son of Sir Geoffrey Nsarigo kwa niabe kusekigma tuwabgatende kwende kingago chironsi Wilfred Matunda sensibili kamera akurunga Samson Onyancha na boigo Eugene Matugo nege kusikigma kwene kinga yote 9-10 yemekuwa safi mbia muno mwancho muligirire hayori wa kiresime kwa tumire kuboria kwao ase mutandao na boigo gutega asembe onchenkuru kwa Matilda oboigo akendera utwara obuligirire obya na boigo botegerere obya twarenge nere wakili David Morara Kibaso. Y yo te